Hai gengs, hari ini kita mau unboxing paket Zippo sih sebetulnya. Ini kebetulan saya beli 2 paket Zippo. Semoga original ya. Oke, kita langsung aja buka ya. Kita pertama buka yang putih dulu deh. Kita buka yang putih dulu. Kita buka yang warna putih dulu. Bungkusnya maksudnya. Kita lihat. Ini Zippo saya beli di langsung pakainya deh. Langsung dipakai. Nah, kita beli di Shopee ya. Nah, ini Zippo-nya. Yang ini ntar dulu. Ini saya beli Zippo Zippo replika tahun 937 yang berbasis chrome. Saya beli di Shopee. Ini kita lihat kotaknya. Ini kotaknya, ini ada barcode-nya. Kita fokusin dulu barcode-nya. Ini ada barcode-nya. Terus Zippo Manufacturing Company. Oke, kita langsung buka ya. Kita lihat. Nah, ini dia. Ini ya. Ini lupa kasih tahu, ini saya juga waktu mesen saya kasih asir nama saya ya. Dan kebetulan gratis. Ini saya asir nama saya. Nah, tuh kelihatan kan, saya asir Zippo-nya nama saya. Oke, kita buka dulu. Oke ya, ini Zippo-nya. Ini Zippo-nya. Kita cek dulu. Ini ada harganya dengan dolar. Ada nama saya. Nah, ini ada seal orange-nya. Ini ada seal orange-nya. Oke, kita buka ya. Ini ada seal orange-nya. Ada stiker nih. Kita dikasih stiker Zippo. Lumayan lah buat tempel-tempel. Kita buka dulu ini. Iya. Masih nempel dia. Lalu sini. Terus kita buka ini dulu. Agak susah ya. Dia agak susah. Nempelnya ketat. Kenceng dia nempelnya. Nempelnya kenceng ini. Oke. Iya, ada kucing saya tuh. Kucing saya agak susah nih bukanya. Oke, ntar aja kita bukanya kali ya. Kita lihat dalamnya dulu. Nah, ini Zippo-nya. Kita lihat dari rodanya. Tampak ori. Habis itu untuk batunya warnanya brush kuning. Ini kita lihat dalamnya, sumbunya. Coba kita lihat ya. Yang belum dilihat ininya. Nah, ini dia G20. G itu adalah bulan, 20 adalah tahun. 2020. Oke, kita cek dalamnya. Sip. Oke. Seperti ini original. Ya. Sininya keep away from children. Oke. Ini original, saudara. Ini adalah Zippo replika tahun 1937. Oke, sip. Ini original. Kita taruh lagi ya. Nanti aja itu tarik lagi. Kita sekarang buka yang baru. Ini saya beli juga di Shopee. Dari paket antar aja. Ini Zippo Armor nih. Ini Zippo Armor 169.
Oke, kita cek dulu ya, kita buka ya. Kita buka dulu sebentar. Jadi kita buka dulu. Kita buka dulu. Kita buka dulu. Kita buka dulu ya, kita unboxing dulu ya. Oke. Kita buka satu-satu. Kita buka satu-satu. Oke, kita buka satu. Masih ada. Terus, oke, kita buka ya. Kita singkirin. Masih ada bungkus lagi di dalam. Oke, kita lihat ya. Oh, masih ada bungkus lagi di dalam. Oh, top. Ini kemasannya, pengepekannya bagus ini. Safety banget. Udah dikasih box, kasih amplop, dalamnya juga dikasih bubble wrap. Ya, sangat-sangat safety. Oke, sekarang kita buka lagi yang ini. Mana nih? Oke. Bentar, kita buka ya, kita lihat. Armor 169. Oke. Saya gunting dulu. Nah, oke, ini dia. Armor 169. Ya, bagusnya ya. Armor 169. Oke. 169 armor heavy. Ini barcode-nya. Kita lihat dulu dalamnya. Nah, ini dia. Ini dia armor 169, ada dolarnya juga. Coba kita lihat ini bisa dibuka nggak ya? Kalau nggak bisa dibuka ya nanti pelan-pelan. Sepertinya susah juga. Oke, kita langsung aja. Oh, ada sealnya juga nih, seal orange. Sealnya orange. Kita lihat ininya. Sipos 2021. Kita buka dulu seal orange-nya. Kita buka dulu seal orange-nya. Kita taruh lagi di sini di boxnya ya. Nih dia brushes goldnya. Wow, dalamnya juga gold ternyata. Kita lihat rodanya. Oke, ini original. Sip. Rodanya. Oke, kita lihat suaranya. Kita bandingin sama yang satu lagi. Masih dentingan yang gold. Terus oke, sama-sama apa namanya, original. Nice. Nice. Oke, nice. Ini nama saya. Ya, kita sekarang mau lihat dalamnya. Agak keras. Wow. Oke, ini dia made in USA 2121 sama oke. Kita baliknya. Yep.
This is original guys. Oke, sampai di sini dulu. Nanti kita bahas lagi apa namanya setelah pengisian ini ya, pengisian flute-nya ya. Gasnya. Oke. Lagi. Agak kencang. Hai guys. Oke. Bagus sekali. Ini ya, kita ada 2. Ini dan dua-duanya original. Oke, sampai sini dulu. Kita bahas lagi setelah kita pemakaian seminggu ya. Kita pengen tahu. Oke, terima kasih. Dadah.